Tripura Raja phunugwi rikha Supreme Court o case riwi. Biplab Deb bo jagani borok Bangladesh ni dada Tripura ni. Biplab Deb tabuk janala twi nahar naio. Kichu chini amar birudde manushe kotha koita chini janala khulok naiwi. Tangwi boroni borok ya. Ang miyabo tini saka. Oro Dosoroth Deb mukhyamantri wngkha. Bangladesh o misti bakjakya. Biplab Deb mukhyamantri wngmale Bangladesh o se half pant kanlai misti chalai misti baklai jaga. Bo borom borok da. Bo borom borok. Ang saka Biplab Deb ni yoknani tei bisi kwrwi kha. Sinjo already sinjong bising phai happaikha. Sinjo no tak rom naharnai totra sebwi bubuk simi karinai chwng hai. Sinjo tei kharna jaga kwrwi. A Biplab Deb no, a Biplab Deb no tini jara mukhyamantri rwui bangra twi guri khai chwngbo kha duo takhukrok. Bui khai hino montri nangya ha se kotor. Ar ani kichu borok jodi montri se kotor ani jati nangya khele sana muchung le chwngbo. Chwngbo sana muchungo. Ahai phano boyos wngkha chini bo tabuk. A bumung no ang tubliya hai. Tini boktita na phaiya Maharaj ni boktita nok khwnanai. Oro kwbangma borok tongo. Bijoy Rangkhol hai borok. Chwng bono tam hin sanai hai se. Ei Bijoy Rangkhol hai borok jodi andolon khaiya khai, Samacharan Tripura tini thwi thangjak ano Delhi o. Tripura bo bono saoni mai. Jatini kok jokhon muitu wngo, ang thikno norok hai chiligwi boktita rimaya. Kintu ani bwkha kolom bai tei ani bwkhani muktwi klaio. Mo borokno tei buphuru ang mukti ri klang sinai. Boni bagwi jatini kokno no sadi, buini kokno ta khnadi. Nonni proti ani asa tongo, nwng agok mannai. Ang nukha, mo jatino kolom bai bo borok ses khaio, police ri bo ses khaio. Tam wngkha tini ang Samacharan Tripurani kokno muitu khaio. Bo jaga tong, bo hao tong prithibi o. Ambulance o guli nangjak borok rokno GB haspatal tlang tongmani. Biplab Deb ni police kasuwi ambulance o kajak borokno porjonto bukha. Tini aboni bagwi kuno FIR kwrwi, kuno action kwrwi, othocho chini neta rok slogan rwkha. Are Modi no sali nok jotono je bo je hello China hwnmano chajak yango. Bangladesh ni borok tunai bosi desh drohi ble. Bangladesh ni a tuma se romjago BSF bai. Bangladesh ni a tukhai pacharkari hinwi romjago. Modi ba borok se pachar khaina nai tongo. Modi ni khe tam sasti wngna do sala. Ar Modi tini Bangladesh ni borok tuo. Khwna vote ni bagwi sanai. China ni borok bo ang tunai. Hingkhe ba bo bo hello China hwnai nai se. Bini bagwi ang sao, nwng Modi khwna Agartala phaitani, chini kuno Tiprasa aro thangyai, chwng Modi no phunugwi ma rwnai. Are sale Modi, Modi, nwng Tiprasa no sini aap jante nahi ho, zarurat jab jab padega, Tiprasa thansa ho jayega. Khwna rohorkha, khwna aro rohormano borok ekdom half pant kanwi nokol pistol kaisa Modi no aro suri ridi hakche. Wngya nwngya kha omo bai rinai thinai sinai. Ha? Bui kaman chaklai phaio, silai chaklai phaio, chini thang kun sikri kha half pant kanwi thang pistol sini se suri sina bla aro. Ahai khe bo thwilai nai chwng. Are tak bo 14 lokho borok tongo. Tripura ni police ni thani 14 lakh guli jodi kokna hwnkhe, koknai rok bo maya nangjagwi muktwi klai hai silai yak katlai thangnai takhuk rok ta kiri jai. Chini jagan chwng baikya, chini hano chwng baikya, chini hano chwng rokha khainai. Kintu puila jati hwnkhe party bo mwswk khe banglaimani. 14 lakh borokno nainani bagwi 1400 neta wngthaka Tripura o. Khulumbo ang le ang kiri kha hai se. Omo bomno mangnai. Sabo senior, sabo junior abo ya. Jotono tuwi awan sukma hai romo rwsam dai. Tugwi awan kaisa mas nang. Awan kaisa nwngnai jati thangnani awan.